Prière de conversion de Monsieur l'abbé Jacques-Joseph Duguay. Accordez, Seigneur, ma conversion par mes instantes prières pour la gloire de votre grâce. Père éternel, Sauveur Jésus, Esprit divin, je dois reconnaître et confesser devant vous et devant tous les hommes que je suis par moi-même si misérable, si plein de corruption, si destitué de toute force, de toute puissance, de toute lumière et de toute bonne volonté pour mon salut, que je ne puis par tous les efforts de ma nature, ni reconnaître mes devoirs et mes besoins, ni m'acquitter un seul moment, comme il faut, de la plus facile et de la moindre de mes obligations. Je ne puis par moi-même ni chercher, ni désirer, ni estimer autre chose que ma misère, que mon aveuglement, que mes blessures, que mes maladies, que mes égarements et que ma captivité. Je ne puis marcher par moi-même qu'en m'égarant et qu'en me blessant. Je ne puis travailler par moi-même que pour me perdre et pour me détruire. Je ne puis faire par tous les secours de la raison et de la sagesse humaine que des efforts inutiles pour ma guérison et ma délivrance. Je ne suis capable par ces vains efforts que d'augmenter ma langueur, mes plaies et ma servitude, au lieu de me délivrer et de me guérir. Il faut donc, Sauveur tout-puissant, il faut, Père des Lumières, que ce soit votre grâce toute lumineuse et toute puissante, qui me fasse connaître et qui me fasse haïr ma propre misère, qui me fortifie contre ma faiblesse, qui rompe mes chaînes, qui me conduise et me fasse marcher dans votre propre voie, qui me donne la vigueur et le courage dont j'ai besoin, qui me rétablisse dans la liberté qui m'est propre, qui me fasse voir mes ennemis, qui me fasse combattre et qui me les fasse vaincre. Il faut, Seigneur, que votre grâce souveraine et victorieuse me prévienne, m'accompagne, me suive, m'environne, me pénètre et me remplisse. Il faut qu'elle fasse la vie de mon âme, et qu'elle opère en l'aimant les fonctions et les exercices qui peuvent appartenir à cette vie toute spirituelle et toute surnaturelle. Il faut que ce soit cette divine grâce qui fasse le commencement, le progrès et la persévérance de sa fidélité que je vous dois. Il faut qu'elle produise en moi toutes mes bonnes pensées et toutes mes bonnes œuvres. Divine charité, vous devez opérer en nous tout notre mérite. C'est à vous à qui nous devons toujours demander. C'est de vous que nous devons toujours attendre et toujours tenir les choses qui regardent notre salut. Seigneur, nous croyons, comme nous l'enseigne votre Église et votre sainte parole, que votre grâce nous fait pouvoir, nous fait vouloir, nous fait agir, nous applique à tout le bien que nous faisons. Forme en nous toute l'obéissance que nous rendons à votre volonté, en sorte que vous produisiez en nous par cette grâce tout ce qui peut vous être agréable. Nous croyons que cette puissante grâce nous donne le bon mouvement et la bonne action, qu'elle nous fait commencer, nous fait poursuivre, nous fait achever, qu'elle nous fait marcher, nous fait chercher, nous fait trouver, de telle sorte qu'elle marche, qu'elle cherche, qu'elle trouve, qu'elle commence, qu'elle poursuit, qu'elle s'achève elle-même en nous. Nous ne pouvons rien faire sans elle, et nous faisons tout par elle. Seigneur, faites-nous connaître combien cette grâce nous est nécessaire en toute rencontre, et combien elle nous oblige de vous référer toute la gloire des bonnes actions. Faites-nous voir combien nous la devons désirer. Rendez-nous-la précieuse comme elle nous le doit être, afin que nous soyons toujours en état de la demander autant, en la manière qu'une chose de cette importance et de cette nécessité mérite d'être demandée, et qu'après l'avoir obtenue, nous demeurions toujours dans toute la reconnaissance et toute l'humilité que nous sommes obligés d'avoir. Vous êtes infiniment adorable et je ne puis vous adorer si votre esprit n'opère dans mon âme l'adoration qui vous est due. Vous êtes infiniment aimable et je ne puis vous aimer si vous-même ne me donnez votre amour. On ne trouve de repos ni de sûreté que dans la confiance que l'on a en vous, et que je suis néanmoins incapable de cette confiance si avantageuse et si nécessaire si vous-même ne la répandez au fond de mon cœur. Je ne puis entrer que par vous dans cette pleine et continuelle défiance de moi-même que je dois avoir. Vous êtes seul capable de satisfaire à mes besoins et de me donner la plénitude des biens qui me sont propres. Vous êtes mon trésor, ma gloire, ma vie, mon héritage, ma défense, ma force, ma victoire, mon asile, ma paix, ma couronne, ma félicité. Vous me devez être absolument toutes choses. Mon âme doit trouver en vous non seulement tout ce qu'elle peut concevoir de nécessaire, d'aimable, de glorieux, de parfait, mais encore une abondance et une infinité de biens qu'elle n'est capable de comprendre. Elle ne peut recevoir que de vous seuls les avantages que vous daignez lui proposer et lui promettre.
Il n'y a que malheur et que désolation pour elle si elle se sépare de vous. Elle doit renoncer incessamment à tous les biens de cette vie qui sont les désirés et qui paraissent les plus précieux afin d'être pleinement possédée par vous et afin de vous posséder entièrement autant qu'elle en est capable. Et cependant, ô grand Dieu, après toutes ces considérations si puissantes et si propres à gagner nos âmes et à les éloigner de tous les objets qui les peuvent empêcher de s'unir à vous, mon cœur demeure si fortement attaché à l'amour aveugle et déréglé de moi-même, et à la recherche de toutes les choses qui peuvent contenter et entretenir cet amour, que je me trouve toujours en état de préférer ma nature corrompue et les objets qui lui plaisent à votre divine majesté. Je me trouve toujours en état d'obéir à mes passions, plutôt qu'à votre évangile, et donc préférer ma faiblesse, mon indigence et ma misère à la force, à la plénitude et au bonheur que vous me pouvez donner. Mon Sauveur, ayez pitié de mon impuissance, encore qu'elle vienne de ma volonté et de mes péchés. Regardez par votre miséricorde infinie la misère épouvantable de mon origine et la profondeur inconcevable de l'abîme où je suis tombé. Transportez-moi par votre lumière et par votre vérité, de cet abîme de ténèbres et de mensonges où je suis par ma naissance et ma volonté, sur votre montagne sainte, dans vos tabernacles, comme parle votre prophète, envoyez du haut des cieux votre main toute puissante pour me retirer du fond des eaux, où je ne trouve plus de connaissance, de voix ni de mouvement.